Барда быһалаах. СКС буолбатах этэ. Көрдүүт тохтолу. Ох, көстүбэттэн. Миэхэ пятеро надо, пацаны, вообще пятеро моих. Вы в эфире, да? Хайа, килдиҥ А, киирэн эрэбин быһалаах. Дьэ. Во-во-во, дьэ. У, өрдө олордум. Ханаалар дьоннорбут. Ханаалар. Ханаалары. Эти школа диэки тылаабыттара да биһитини. 160. 160, 160 ол диэки бааллар дии. Туповой мешка хатарыппатта. Мана хатаан атынан ааспаппыла. Үтүө киһэннэн, доҕоттор дорооболоруҥ, барыгытын республика күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу биһиги стримни олоробут. Основной канал, бу туха бэйэм стримовскай именно стримнер каналлаах канал. Кэллэр да? Оо, дорообо, дорообо, дорообо. Эй, кэнниэн баабы, кэннигэр быһыдьабын. Көрбөппөттө, бу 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 быһыдьабын, көтпөппөттө. Быһыдьабын диибин диэ. Кэннигэр. Кэннигин көрүй. Кэннигин истэ истэҕин да хаҥабын. Маннык настройки диэҥҥэ киирэрэ, escape аттыгын хэп настройки диигин. Уонна звук диэҥҥэ киирэҕин, режим голосового ввода диэҥҥэ туох диигин. Канал голосового чата диэҥҥэ все диигин. Өйдөөтүҥ да? Бариган, О, Аха буола сылдьар бу. Здороволорун. Так. Надо, блин, кэлэн, кэлэн, блин. Ау, 8 х. Это вообще. Чорда, let's go. Хотя им того как раз. Окси. 6 х этэрбит. Киһи барда да? Бар, опять же. Миигин да. Да, а так, саҥа миһиллэр да? Саҥа миһиллэр да? Алло. Да, хайака дикини топ-1 лака уонна битигэр дуэлам. Хаҥа хаҥа миһиллэр да? Истиэп кыла хаҥабын. Иһиллэри туолар аха диэтэ дии. Дискорд ссылкатын үллэбэт быһылаах. Аа, Дискорд ссылкатын үллэбэт да. Блин, хайыам эрэ. Кэтэһин эрэ кырытык. Пригласить людей. А, туох ба. Буолар ба. Блин, манна описанияҕа аллараа суруйуом. Не-не, якутский стрим, якутский, якутский. Дискорд. Ой. У нас сегодня День Республики, День Республики Саха-Якутия, так что поздравьте нас. В связи с этим я решил транслировать свой стрим, игровой стрим на своем основном канале. Ну, я редко так делаю. Компенс надо, Михаил? Да, нужен, ага. Компенс нужен. Миха, что себе булун бериңер бахал. Ламут минжемли. Минжем энжин. Так. Күчүктаан. Кир кир ломут. Хэк. Разрешаю диэтин да. Мин золотой ким эрэ жут эппит онно. Так. 24 бар. Дорабы самоизоляция бүттэ да Дьокуускайга үлэлээн саҕалаатыгыт туох хуох буолла дьолор диэбитигэр олорут. А так үлэлии дьалар бары удаленный диэбит курдук. Вот. Миллиарды доллар не играли бы, да. А ты мин биир онньубун. Ага, вот. Ким это Бариган ол сылдьар. Билим Владивостокка олорор кини. Онно онно үлэлиир. Онно олорор. Мин Мгм. Так, миэхэ бүттэ барыта бар диэбит курдук почти. Сразу краев Туу көрбөтүгүтүй? Хаатар бартын көрбүс сылдьабын. Вертикальный цвет вообще МК товарищ. Буряттар бурятыы саҥаралларын ким эмит истибитэ дуо мин истэ иликпин. Тугулбут ханна бар? Ким билэр истибэтээм буряттар истэн инниггэ саҥараллар этэ. Аа. Доктор, кэлиҥ эрэ. Кимиэхэ ысылар надо да? Ысылар баар миэхэ. О, бар уже. Компенс. Увелмак быстрого доступа кому нужен? Меха. Велмак надо, меха. Меха надо. Бронь, братан. Хата бартын Меха, көрдүк меха. бу. Бырагас, бырагас аанньа. Ким надо, ким надо, бастан? Бырах, бырах. Компенс надо. Бырах, бартын бырах тухпар. Компенс надо, Макс, меха надо. Надо. Авто, автомат, автомат кини да. Ага. Автомат кини надо тахох. Коряк сытар. Раскаратывают друг от друга. Карты. Блин, когда дела смотри меня, оттуда сахарный. Эс. Вообще плохо, что ли? Амыт кыммат булай. Мини буряттар дойдулар батта. Розовый рюкзактах. Разовый. Угу. Розовый третий рюкзак. Все, все может быть. Фу, блин, ты лысый. С врагом, что ли, буду договариваться, Дин? Нет, нет, нет. Ырахан табаарыстардаахпын. Так, ыйтаҕас Зона, ыйыс ыйаастыгас харахтартан бырааттар эрэ тылларын билбэттэр дииллэр. Эс, да? А, типа родной язык не знают те. Буряттар. Так что ли? Бариган. Харахтар билбэт буолуохтара. Это, конечно, баллар дьоннор билбэт дьон. А так, син бил билэр буолуохтара. Следующий, следующий там нужен кому-нибудь? Билэр дядя. Сет Хелмент. Че, давай. зона. СКС, ох. Hola, amigo, На тачку. ¿cómo estás? Vamos, vamos. Машину найдете, да? Бамас, бамастар кытаатын. Макс, я хабар на нас. Мотиктаахпын. Ту варди. Вот эти Мин вот. тачка буллум. Ехали. Vamos. Ехали. Мотоцикл есть. Не подбери. Окей, басын хербат бинидер. Барсын, барсын. Борис. Хаһан лутаан бүтэҕит сэрилэһэ барыҥытый наа диэбиттэр. Билигин барыахпыт. Мин бара сатыыбын, уолаттарым өр лутаайдааччылар. Макс, когда мы делать? Ой, мин уже эһигиттэн иннигэр сылдьабын ээ. Братан, компенс хочешь, да? Хани сэр миндеки. Стрим снайпер. Стрим снайпердаахпыт иин. Надо да? Чэ, короче, кэлээрин. Компенс надо да, неха. Истибэт буолар. Истибэтэ да буолуо. Я буду бросать тогда. Шутинг оротта. 8x. Мин бу диэки кытыынан бардым. Бу... Этохтара? Короче, маннык гына, былаан бу хайаҕа туруохха наада түргэ хостук манан. Орожоҕунан хатаан туората оһохтара. Бу манан, ити мин меткабынан мостунан туруохха. Онтон биирдэ көрүөхпүт. Дии саныыбын. Дии манна токийский дрифт. Манан ду. Бу өссө нараатынан барыаххай. Вообще безопасно будет. Они рожокка түспүт дьонно биһитин ылыта куройдаахтар. Так, музыка звук холбохара. Сходу 37 чел. Фач! Фук, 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 фристайло. Бэҕэһээ туох бүтүөхтээх чемпионат России Макс. А? Бэҕэһээ чемпионат России бүтүөхтээх диим. Блять, я чемпионат России по вольной борьбе буолуохтаах Эх, типа. Вчера сартан көрдөрөттө. Өлөрүп буол, билигин генин ачы. Мас, маа көрбүтүнэн баран иэбин. Ааран биэрдим. Если что, его потом хайри когда их сразу. Быкманда кем паарта дии. Передавай позиции, как они это называют? Первый ряд. Какой треха, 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 360. Ходит ровно на колеса. Эй, да. Не, да. Почти. Братан, биһик скутер буоллахына киирэн сэрилэһэр дии сразу. Истэҕин да. Так, позиция еще көрдүк дии. Наһар метка турурду. Шутинга бара бапыттар разу. Барахха. Барых, гаста. Онтон бу мин мостагын хабахпын баабыт миндинде. Э барыхха чэ. Бардыбыт. Анна лучше. Ола дүп та бар. Оо, где? Авария. О, Макс, ёпта. Бикня нагадал. Братан, Экстремал. Боттар дуо бу? Ити мин табаарыстарым боттар буотах. Ким ким буолан оонньуу Табаарыстарбын кытта оонньуу сылдьабын. Шутиҥҥа кэллибит. Боттары кытта оонньоотуҥ арай да? Кэпсэ кэпсэ. Манна бу Тыын бу это. маннык балта Шутин. Ы? Чарда, 16 киһи хаалла противники. Хайа таах. Бу манна бар да туоҕа. О, да. Гудбин. Самолет обычный. Шутинга касахай. Э, бу течи де. Аа. Э, бу хайа бүттен чекедих. Бэм тупигиннен бырыстыгының. Черт өтер да. Маны тара хаяга көрсөх бүтүн хебе, а так. Хаддера кидадиры бол янанары бидеге. Ким? Биги хатлан беро. Э, баста хаджар дия. Олса хаджар машина. Аха, хаддера да. Чу чу ким би бепи паты биги. Э, наха хайып. Да, жаланы nereye Киме? Туалет да, на этих, на сковородках, под конец. Алара түһэр булан хоох шутинга мин. Да, тоқут студия алара. Это топчик. Ахпанна бар хай короче. Э, Он там бу бу манна, манна жестко хедле бардык кадar Андрей. Боевик күн кытта бардым мин. Эхе луттан инне. Ну, топ приду. Повтора, блин, зону. Ты я. Топ. Оу. Еще как раз. То, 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 то. Там. Я боюсь, что с этих домов люди. Срочно СКС надо. Кандидар вот. Ким, Макс, Истебин Ким көрөбүн, метка? көрөбүн, көрөбүн. На зеленой метке. Мына кем кекелер. Та хастара болуй да. Эхе справа кирин ити кем. О, көрдө мигин. Таккалым өттөрдө. Думаю, пожалуйста. Мигин ытылылар. Қайда? Растягивает меха. Бары бар бутта. Может, чуть-чуть сместимся, чуть-чуть назад. Меге правее дин олох сзади питиндер. Ой, блядь. Бля. Андрюша. Турорабын да деген хатан. Дымка, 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 дымка. Они прыгают направо-налево. Сейчас, братан, давай, быстрее, быстрее. Бля. Ясно. Эдник, ара бара нахы барды бля, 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 чахта. Ата хелутайды хоти пулда. Ката конюну бу хелутайды каби. Бил утай добр, бадак будет. Ким товар нар будет, блин, товар будет. Зайды, заебись полутах тентен халамыта. Отсюда, Чё? отсюда пешком. Кер биттер, короче. Стоп, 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 стоп. Бля. Или тапсаем. Смокка хаджалар. Бля, пиздец, меня только тут. Да ну нахуй, бля. Просрали игру, честно. Хорош, Тим. Киндер, блин, охуевает дилерова. Тохта. Четкий это ди, епа. Вчера. Будет направо смотри. Ага, направо, наверх тахар. Иди, иди направо еще. Иди террор, ага. Еще вот так это вестивит. Мени Ника надо. Агрессивно. Тугуда бакка тыынар бакка калам. Чөк конюлдар. Бүттер. Это бески хиттен хайыллары бол, хайыллары бол. О! Бес трим снайпер буту. С. А ты там был? Это два склада. Э, а ты так келдер бутта. А ты бес трим А, снайпер. все хайда. Сразу бит окей. Э, да? Ага. Был БТК деньги бить, нелер. А, И он всех, по ходу дела, завалил. 10 килов те. Кыдылары хахай 9. Кимнах кыдылары? Кто откуда? Килл, да. Даун. Kill deadстен. Kill on deadст. 10, 10 Дец килов. это мир было. Дец. ВТК Хо, хо. который нас 10 кило. А, в смысле, я знаю, статистика. Статистика ол. Ай, көстүлэ. Чэ, саггы бардыбыт. Бара. Быстро иградик. Статистика миэнэ маннык көрүн эрэ отрядпар ФПП-га Kill Deaths чэрэ көрдөр эрэ көрдөр Тоох эрдэй? Аха. Kill Deaths бу сылдьар. Икки аҥаар. Средний ранг 10, победа 18 диэбит курдук. Стардыба таабыккыт Бата. Аха, дырабаларын, дырабаларым, ук 60 киһи көрөлөр эбит Барытыгар эҕэрдэ, республика күннэн, ити истиҥ эҕэрдэ. Друзья кэлэрдим, хорошо. Аты манна друзья кэлэргит. Мин хоппун да, эн баттыр гипмит. Манна хадах друзья кэлэрэр көстүрү башы да просто ким көстүбэт аа. Просто ыҥыраргар эрэ ыҥыраҕын уонна эйиэхэ бэҕэр эрэ көстөр короче миигин принимай да даханы. Смысла нет. Эн миэхэ көстүбэккин друзьяҕа киирбиккин. Стимовскай курдук батах. Туох диэххэ сөбүй? Основной, бу основной каналбар редко киирээччибин. Аны бүгүн именно республика күнүн эрэ иһин арый подписчиктарбын һэргэхситэ таарыйа дуу. Билигин бу боростуой боростуой оһох кэмҥэ дьиэбитигэр олордорбут эрэ кыратык аралдьыйар аралдьыйыаххыт дуо диэн киирдим уонна бэйэм игровой каналбар барыгытын ыҥырабын. Gelix Max Gaming диэн английскайдыы суруллар. Билигин туохха хоруйан көрдөрүөм. Комментарийга хоруйуом. Бу курдук суруллар. Если что, киирин. Эти каналбар, игровой каналбар почти күн аайы стримнибин. Почти вот так. Күн аайы. Күн аайы стримнибин. Зажим, пуш и так далее диэ. Димоны кытта онньоххо наада быһыылаах. Димон компьютерга ньурун буолар. А то билигин аадьа үчүгэйдик оонньоон иһиэхпит. Дорообо, хайа кус көҥүллэнэр буолла дуо диэн ыйыппыттар. Ханна бараҕыт көҥүл биэрдэхтэринэ. Кус быйыл туох да диир кыаҕым билбэппин. Биллэ илик бу. Биллэ. Бу неделя буолла. Бу неделя бүтүһүгэр. Саматин да. Тоҕон тоҕус э? Напарниктаргыт Галяктар диэбиттэр. Таска соҕустар хайдах оонньуу тухары утайдыахха сөбүй диэбит. Пикада да? Чэ барды Пикадаҕа. Баран киирсиэхпит билин. Оонньуулар Да, да, Юра. Il pozo. Да, да, толору. Дьэрэ. Баланча. Чэ вот агрессивный ньуга настройкаланын эрэ. Луттаан бүтүөххэйин. Сразу тылаан иһэкка. А так мұны хайыққыр бізге жақа нормально, да. Инник ара бара баран қалан. Биди биди өлө өлө. Никуда не размена ничего. Ламут диэн аха завод үҥкүүһүтэ аха. Э, скидик, что ли? Аха. Э, да? Пошел. Билбэтэҕим диири. Билбэтэҕим диири. А? Ондан билбэт. Артистар yok. Хагыңа жырдын ытылан көрдүм. Алла гайтыр жырыска. Биттер уже. Шөр уже булар. Так, бу же эңердер бүтүн көрөктөрө. Мен бир жүрөтүм аксы. Кийин Макс. Кини кül. Анда өттө. Ханна? Дьиа кидеде. Ага, красавчик. Интересно. Кэлин манна. Ханна ари? Кимэкэ? Буллуҥ да? Кимэ? Ки жупут. Да? Здравствуйте. Меха, твой пистолет рван. Ото манна, кэлин. Туох баар да уже нормальный. Мин нормальный оружием хо. Ларек бар. Ларек бар. Та бардым, УЗИбин тутан баран. Потом. Баллар инне. Только 4 патрика у меня. Хорош. Хорош. Өссө табаарыһа бар ол. Оҥоро төртөһүлар. Уон алтар батаранахпын. Кэлиҥ миин кытта. Тоҕо да бивайтыгыт? Патрон бүттэ. Ну, батырыҥҥа бүттэ дии да бивайдаарыгыт. Манна тох матап тар, Мин оружие хай миин таанта. Карта. Ким ытарыйда? Мин эйиэхэ барым блин. Хада. Что-нибудь, что-нибудь, патроны. Биттааны патрон хоппута. Манан талаһабын дыча. В красном здании в общаге есть. Бу дьон элбэҕиттэн подлагивайдырда. Ким кидden varıptı? Ким кидden varıptı? Не знаю. Ну, смотри. Ким эрэ киирдэ диигиттэ. Курдук. Не вижу. Манна көрбүт дьоннорго туох баарый? Нормально уже суох что ли? Труп ханна барый да? Трупчики. Один на втором этаже. Эй, мин охторбут киһим иккискэ баарта дии. Да, Иккискэ ханан тахсаллар. Вообще буду дойдуга дьаачым суох. Чатаар бокой суох пока что, блин, корот. Хэн өлөтөөтөхпүтүнэ. Оружие бар да. О, винчик бар дии. Винчигинэн тылаһаппа. Блин, это так ты жике. Вин үчүгэй бу. Иһиттим. Хорош. Кэннибититтэн, кэннибититтэн да. О, в домах. На 105, на 110. Бити, ити на 110 Да, ити мин ити киһи киһи ити киһи киһи хабар баппыт да. Ити киһи дьиэтигэр на 110 Барых, барых. бардыбыт? Бары бэлэмҥэ? Ампнеджу. Газ. Бардыбыт. Так, сзади нас. Сзади нас. Биһи дьиэбитигэр кэллэр да. Ага. Окей. Хастарый? Бүттэ да. Хайм все. О-о-о-о-о-о. Ханар, ханар, ханар. Хана алар. Инфы нет, инфы нет, инфы Ты нет. 85 тен это лаптер. Пар вообще с общаги стреляли. Блин. Открыто так не ходите. Желательно. Общага. Красная, левая. А. Третий этаж. Иди ваш холод, ладно. Чем киттим. Боевик барда. Хаваттар. Хахан калаат. Yine bardı da bir, bir tür bardı. Левайга. Сам, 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 сам. Так, винчик оннугар том, автомат Томпсон алаха да? М-м-м. А хотя би винчик ырытты. Нахар бах тугары лишний дьэһэдьэбит. Кандюдер кэллэ. Иду к тебе на помощь. Ой. Кандюдер барня. Угон. А, хиттим тыһы. А, Нокнули меня. Ага. Сзади же, да? На каком этаже? Ханна бааларын Иккискэ көрбөппүт. баара. Иккискэ баара. Эһиэхэ да? Ага. Эһиэхэ Я, одного, я нокнул одного. Бить. Хорош. Еще поднимитесь наверх. У нас Сэр? один. На втором этаже, на втором этаже, блядь. Онто ким эрэ көрдүгүлэ. Ыр, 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 пожалуйста. Бегу, бегу. Снизу, на лестнице. Еще один на лестнице. О, это, бля, да. Манна кэлбиттэрэ да. Вообще тугу да өйдөөбөтүм. Хатта эрэ үнүтти. Миэхэ аптечка барды. Бүтэрээстим. Башчы мына баран иһэбит, баран иһэбит. Киирэн таһаабыт, киирэ хаттыбыт, төттөрү кэлэбит. Тугу да гымматым башчы. Өлөргүтүн, охторгутун эрэ көрдүм баһалаах. Слева, төрдүс сказал. А, көрдүм. Общагаҕа да? Ага. А то барабыт туохта общагаҕа биһи. О, отсюда дистанционно. Эс. Оннук Да-да-да. Хорёгуна, блин. Оп. А, я понял. Чэ, Топовый МК без патронов. Я выйду, да. Смирно, раз. Собака. Собака дикая идея. Кстати, барин уоту хатабында. Кибеппит оттон. Хайыгытын не? Кири хариҥ эрэ баһаалыста, баһаалыста. О, меха аптечка надо, бар таки меха аптечка. Баар а. Представь, биирим. Манна кэллэххинэ биэриэм. Бустер. Хорошо тогда. Говорил. Иду к тебе. Тараш. Тын-тын-тын. Киһи бөҕө өлбүт. Ричига бар Макс үөһэ ханна. Аха, билэбин. Киирэн хайа тыыппа. Чокка. Здесь с правой стороны тухаваллар эми. Андрей, Андрей, Киирдим мин. мэ. Ага. Итиннэ көр. Симерко хоҕатыт. Ким с правой стороны от тебя. Бля. А, правой говорит. Опять им На верхнем этаже. Так я не думал, что он на правой общаге. Попитали? Так он сказал право от меня. Я думал, где-то на улице бегает. Оу. Бас, чики. Дикие дохуя кинь хайда вообще. А, где он? На четвертом даже был. Чэ, общагабытын киирэн пуштуохха эрэ. А то он в том-то и дело перешел по ходу дела. На другую сторону. Общаги. А, да? Да. Этот чел где? Где ты? Ты А, где? нет, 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 он там. Стоп ты. Да, что, он на четвертом этаже. Ну, Там же, где стоял. ты где? Ты так ты Әккелер ыйппатта. Ханнан хайда. Олар олар бит. Ник, короче. Черт, давай, ил. Пока үчүгэй ха. Пока үчүгэй бу. Махтал улахан. Барыта бырааһынньыгына вообще камен аахпакка олоробун манна туда-сюда, туда-сюда. А, о, это у нас киһи Короче, Макс доҕотторбун кытары сырыт көмөлөс. Ото сылдьаһатыбын. Онно этэллэр, манна этэллэр. Олороллор, олоруохпун баҕарбаппын биһигэ. Баран саайтан иһиэхпин баҕарабын. О, айману канада. Бастан, бастан, короче... Эһэм анаати, мин аймаммаппын, мин баран сайса иһиэхпин баҕарабын. Он и был, С ним поджали сейчас двое человек, он... Блин, бардыбыт, хааллыбыт онно бардыбыт сайсыахпыт дьок. Ханна баа түһэбитий, этиэм билиин. Ясная поляна эбит. Ясная поляна. Горячий. Общагаларга түспэппит да. Ханныкка, манна да. Школа кэнээр да. Оо, манна, манна, манна. Аа, уу, наһаа өр көрөҕүн. Мин манна түһүөхпүн баҕарабын. Тохтоо эрэ. Хантан диэххэ сөбүй? Или общагаларга түһэ Бу дьиэлэр үчүгэй баатык буттаналлар, боростуой баайтык. Чапшагаларга да түһүөххэ Чапшагаларга. Мин атак Бу дьиэлэр үчүгэйдэр. Я вообще за. Бу бу дьиэлэр оройуоннары ылбаппыт общага уһун күнү Давай, давай. Давай, давай, давай. Во-во. Я не люблю общаги. Там слишком долго лутаться. Привет, привет всем русскоязычным. Объясняю, что сегодня день нашей республики, день нашей республики Саха-Якутия. И мы, соответственно, общаемся на своем родном языке. Нередко, ну, редко захожу на свой основной канал, чтобы, ну, как-то разнообразить платформу, что ли. Ну, и людям сообщить, что я тоже стримлю. У меня есть канал, YouTube канал отдельно именно для стрима. Называется Gelix Max Gaming. Если что, заходите, подписывайтесь. А так, дэлби лайк туруоруҥ доҕоттор. Биир да киһини тэликпин хэптек бу стрим вообще позор дина. Напарниктарым, табаарыстарым, мин табаарыстарым. Ханнык улахан билэр дьоннор бытых. Ат Андрей билэргит буолу. Үҥкүүһүт, завод, завод диэн баар Я главное. Да. Пожалуйста, смени тему. Понятно. Андрей Ата тоҕо хеллеспекки терлиха тыбыт мин тоҕо тыбыт түбэспэтим де билин хеллиһиэхпит жестко. Манна явно хеллиһэппит. Петя. А так, основной игровой стрим канал бар подписка нарың. Нормально хетте 12 киһи көрөр буоллар. Наша будет. Если вы ставите лайки, то Макса YouTube канал будете продвигаться в топы. Да, ага. В топы поднимается, вон на туох это комментарий хордахатна мехайыр. Бэйэтэ маннык поисковикка бэйэтэ тахсан кэлэр. Типа ПБГ не көрдөтөхтөрүнэ мин тахсан кэлиэхпин Оны а так эмиэ даҕаны пошел. Хайа ким да хокта. Оо, дьэ, бэлэмнэнэн махан хаамай горячий гежиһэргин хоохтар эбит. Гонят, что ли? Фейс балкон идеально. Ясно. Билигин чааһаҥар быһа бутайдырбытын көрөтүччэ. Да. Самое основное бытын лабыр баралыс. Барыха барыха. Мин топовая ямашкам буллум. Оо, все. Тугура буллум. ССКС булла явно. Ага. Биһиги реакцияларынан билэбит. Каскам опытта. Так, тактическая ложа бар. Тугур буллум. Тугу? СКС, СКС был. СКС, СКС. X-та булабыт, онна баран чок хәллән бирт. Кежени көрдөхпүн хөп көнөрөн ди. Коллиматор бунан тыйбыма тыйбым булар нибит. От третьего лица учится курдук, да? Билбэтим, комментарий бу разы быһылы аахтым. Инники тугури букутуна көрбөтүм. А так от третьего лица мигин бастаан оннон өрө хатаабыттара. Бастаан стимовскай пубугун барыны башшы хабилабатаам. Хаддерете мандык колором ыраахтан көрөҕүн онно өҥөйө хатыгынын хаддере карвайте олиһин. От первого лица сразу үөрэммитим, сразу онно хаалаабытым, онно олор пока дьон баччааҥҥа диэри. От третьего онньоогун диэн көрдөһөөччүлэр башшы хатаабаппын оннугу бырастыгын. Так. Да меха норм. Я вот тут, да? 3х есть. Ку барта бар булла. Бада. Барат. Даже коллиматор был. Голову Тачка была. Тачка в этом же Ташка на стояла. прокачку хана турашны. Манда Общагалар дейік. А, ди. Дача бар булухта гараж. А манна бары булы мин тиметкам дик. Манна ПК-лаах лайт ойнуу сылдьан да сол күйден, а тут ПК норм вывозит тух-тух тептер. Можно ли накачаться с помощью гири на 32 кило? Конечно, можно. И что качает гири, гиревой спорт? Гиревой качай спорт вообще. Эй, машина может был. Самый выносливый спортсмен де ходу. Онырык выносливый была. Функционалка жестко беру. Хүрәккәр, санныгар. Бу лайт, ага, PUBG лайт. Силовая выносливость, во-во, хама хеп кетте. Станок. Инстаграм. Инстаграмнар станогу рекламалады. Тура. Тартана. Так, масалан акын. Ким басар мен кетте? Техника булду те. Техника. Тактара манна бирин көрөмөрө. Ба манна гараж бар турары булду. Аспыкка халар бүтүн масына. Хоға бит. Ханнара баги турар булачы де. Не? Топовый. Тактическая ложа надо. Мин бахна. Кэ. В смысле, тух на М-ку да? Меха надо. Меха меха надо. Меха надо. Текалярин оттар. Ударим, ударим. Так, ханна барабыт? Ханна барабыт Центр зона. Или орожоктар кэлиэхтэрэ били манна баран. Хорошо, хорошо. О, орожоктар кэлиэхтэрэ дии манна. Биһи мантан кыратык көрбөппүт да бастаан. А, давай, давай, давай. Или в упор ду. Манан барыахха эрэ орожоктарга. Аджу, аджу, аджу. О, кыһыл зона кэлээбит эпипата. А? Би почти чугаһаатыбыт. Эбей. Направо сразу заворачивай. Отара манна кыһыл зонаны доджи гыны хай. Анар yere? Бля, сирим буолаа кыһыл зона билигин. Э, сте. Бу мотоциклбы мен харыстыыбын ахан. Одинарканы үчүгэй. Мама, ты не ламбраем без тохон. Стратегический тохон. А, меха бар, да не знаю. Бу Steam'ынан ойнууду. Хоох, бу побылайт этим. Барри Меха теха. вертикал. Ага, бар, вертикалка надо, меха цвет. Меха вертикалка велмак. Бачча элбэх дьоҥҥо сахалыы ырыа чөккөй буолуо этэ. Диэри. Бэҕэ тиит. Бада. А, дьулҕа турар. Блин, рестесте. Хуу, манна. Отыранын Ламут хабер. берере. Мерахаллардым. Э, Бес бар манна. О, бар. Sorry. СЛРК бар. СЛРК. Мотоциклын кистәп. Ол да. Макс истиэх буолар. Истэбин? Хайбыты баралта. Туох эрэ барду толор. Хотугу былаппыт. Ардахтан ыга. Давай я тебе надо. Я все забыл. Сирген улуу. Манна кимде көстүбэк курдук? Күннэ. Празднигынан. Кирегос, Кирегос легендар. Ким ким тастı? Спорт соревнования бара ха. Эрдеттен договорись кынабын тэрийээччилэргитте, организатордаргытта. Эрдеттен кэпсэтэн, сүбэлэһэн баран. Онон кэпсэтэн хайыгын. Была Кырытык онньубун зууппун кычатыамыр ырыыбын наһаа улахан эбит. Так, ханна барабытый диэн. Рожокка түҥнэри көтөн киирдэхпитинэ аппасням буолуо. Манна тиийбиттэр буолар рожоктор. Хотя бары иликтэр дуу. Ха? Ким нету? Ха, ким ким хух диин ким да? Ким хо? АФК да? Куда он вылетел? Пахай? ГГ. Не знаю. Барам подходи. Икс тағата да? Инде. Кырбан баран. Кырды кыты хаққа буолбутун. Кэнниттин көрө. Мин баттын көрөм. Рожок өттүн көрөм мин. Эһиги нараат түн көрүнөр. Мин бу жерлere барам. Kurан tarafta bakar. Бүтэлинир. Кимиске. Ким ханна хүттэй? Кимстон. Кирде атты киммер. Кирде да? Ким. Хай ким, хайатын? Ким ол? Алло. Хайатыгыный? Фу, блин, не думайте, ну лади. Хайата дии? Не түтүнүлла. Так, хайбыты барыхха да, тугур гыныхха. Так, рожок. Эти мин метка бар барыхха интенендерге элбэх киһини көрүөхпүт биһиги. Хавак уҥуор баар. Андрей. Аха, Андрей. Баги бар табатахта ханнары. Эһэ маснаға ханна мотоцикл ханна бары. Какой мотоцикл? У нас ничего не было. Да? Чакалярит. Атын? Совсем нахуй мигин. Бакколорду интереси. Ачы кэлиэх баттан. Биһи баран зоне хайахпыт. Чекайдыбыт. Биһи опасный миссия бардыбыт ону бар. Звездалы, звездалар туспа дьылар эбит да. Опасный миссия бардыбыт. Хоп, хоп, хоп. Хайа да. О, начался. Так, бу дикки пока тохтохпут эрэ. Кимдаан кроссфиттих жуатахта? Ким хаалын диэн. Массыына булаат. Массыына. Массыына бар да? Булумту массыына. Атын ким да хоох бу. Рожоктары чекэйди кэллибит даҕаны. Манна кэлбиттэрэ буолуо диэн. Клуб пионеров баҕай. 260. Вот тиигит да. Баран. Ханна барый? Ыраах баар, вообще ыраах. Оо, ла түһэн иһэр батта. Дьиик ыраахти. Пиздец вообще. Жестоко ыраабыт. Массына охта не ким. Девяти тогда массына бля. Кем кэһэ дьуодахтар дии Рожоктар манна тахса иликтэр эбит олаата. Вертикально тебя не видели? А, дроп нара түспүт буолалаата. Возможно, зона нара түр буолара буолуо. Опа, за зоной тулы Да. Рожоктары чекайди. Пожалуйста. А? Биһиэхэ да? Yes. Yes. Кэллэр сукалар миэхэ. Атан, аха, сахан қалы, сахан қалы. Сахан, сахан эрэ, сахан эрэ, тутар тутар. Так, тутар маны. Дары, мотоциклбын скистем маны. Ханна ардылар көрбөтүм. Стрим снайпердер было, да? Бу мин хеджер кемпер кэлиэхтээхтэр паппалааны. Ха? Ханаалар. Возле меня, что ли? Или нет? Нет, вижу. Өссө иһэллэр. Өссө иһэллэр. Икки массыына иһэр. Динамическэй дьиэ. Бу дьонноруҥ ааспыттар быһалаахпыт да. А так манна бу дьиэҕэ кемка багги турар, но Ага, массыына дефолтный баг хааллардылар. хааллардылар да. Лайт лайт аха. Бля, мин хайын хайа эһиэ кэлэн. Аты эһэ дьоҥҥо ханна Может, в ангар сместимся вот туда вот? Хотя, не-не-не-не. Оо, биһи зона хабабытти. Зона сабабыт уолаттар, рожоктар тахсыахтара баар. Пошла. Bir позиция тут эх. Ол, бу манна смещайся кнопка. Ладно. Угу. И оттуда будем встречать Мотоцикл кэллэ. мотоцикл. Ити кемка баран иһэр быһыылаах. Э, кыһыл зонаттан тах камера. Бу кемка кэллэ быһыылаах. Бук манна. Барык қара. Бардыт ити кемка. Метка бар халлаан күөххэ. Мотоцикллаах уол. А, ну кэбит, кибит, мотоциклы хатараттыгар. Чардыт. Экшн, экшн. Один арка. Возможно, икки эбэтэр соҕотох буолуо. Көрбөтөҕүм мин. Action, right, action. Давай, Ким, залетай. Молотов курдук турна. Иккис этээстээх дьиэҕэ сылдьар. Килер. Мотоциклларын уруйни гынна. Төрдүс этээскэ да. По правой, по правой эргитиҥ, по правой. Во-во. Попал один раз. Ким четко барды. Втором был один на первом. На втором этаже. На первом сдох. Бар булуохтаах. На втором этаже. На третьем этаже один. Бире, бире үһүскэ бар эбитэ. Үһүскэ бар эбит, ага. Чэр бүгэрэ. Третий. Ребята, там бикини. Бля, я сейчас не... А, мне не что ли, этого. Бире таһырдьа сылдьар этэй. Көстүбэт да. Киимэнэ түгүттэн. Үөһэттэн си. Ата мин дьонум ханна алар кэннибэр сылдьан. Ой, ыраах баайтан көрөөччүнэ. Кемпере гына маңытый баһааста. Пушту балахпытына харазы пушту ханаада. Аре, Буриган. Хыджаан ник тухата хоға ыраахтан. Болдун, болдун. Возле двери. Таҕыста. Хорош. Алдьаппытым мин. Куоппатыннар диэн. Дьиэккэ өлөрөөстүлэр, добивайдастылар. Ник привычка бар дии. Добивать сразу. Мгм. Тобук буолла, добивайдастылар. Блин, рожоктаргы пака биттэрэ буолуо. Хай, М? турар. М. Хайахха. Эһэ не олорун мин хайа. Суола барыам уонна подписчиктарбын кытта кэпсэтиэм. Бүттэххитинэ слапайдарын каналга атын каналга көһүөм Чэ. Чэ. Николехтара. Биһи суола гаастыахпыт. Кэпсэтэ кэпсэтэ соло. Ой. Пока уоттар туопулуохтара киссем бүтүн бакалехтара. Ханнык картаҕа барабытый? Викенди да. Аны суолаҕа все быстрей. Викендигэ бара иликпит да. Аньян эттим. Чэ быстрей буол. Дидас 2. Дидас 2. Чэ кэттиҥ Кроссфит зал хаһан арыллар? Пока арыллыы биллибэт буолла. Туох даҕаны билиим биллибэт. Барыта хабыллан турар диэбит курдук. Так, мин билин кэлиэм эрэ начаас. Булар ньоньуну. О, Мирамар кэлбит батта. Уу, улахан Дьакаартаҕа. Иккис майтан бүтэр ботах да карантин. Эс, имеется в виду Николай хайдах улаата улаата баҕаһыннар үлэлииллэр диигин иккис майтан. Хайдах да оннук буолбат. Наоборот, дьон ыалдьара өссө элбээн эрэр дии. Free Fire ордук Free Fire диэн хайдах ааты? Свободно стреляю диэн да. Өйдөөбөтүм. Сентябрьга дииллэр ол мин чисто өлө. Сентябрь хана барабыт Пикада да. Пикадаҕа киирэн киисэбитте за звание чемпиона. Бардыбыт дьэ. Киисэ булахпыт. Типа пабыгы боростуой диэ. Аа. Ну, пабыгы таар өссө боростуой батахта. Отон туох диэн. Манна түспүккэ ГБК-ҕа. Бааллар да уохт. Пока. Биир икки. Макростаахын быһалаахпыт. Дачу СБМ тардабын маннык. Тутутут гына гынабын. Макрос диэн тугуйда. Оп, дьонно бааллар эбиттэрэ. Биир, икки, уу, вау, ча, где-то аҕыс киһи баар быһалаах дии. Мм, олус үчүгэй. Чит, миэхэ чит, а то дьэтим, ол чит буоларын билэбин, миэхэ читим хоҕо олуттар. Мин чити туһаммаппын. Хайдах установкаларын билбэппин диибин. Тохан анны чит. Рюкзагым, ох ты. Дрөк, түк, түк, түк. Тоҕо хээкэй бөҕөтүннэрбин сөбүлүүбүн. Чух. Так, бу дьиэҕэ кистээскэ таххан билин көрүөхпүт. Макрос суох. Макрос диэн отдача хонтуруолу билэбин аа. Оннук. Бары дьиэһигэр сылдьаллар удутаар дии. Окси. Ана кайхара. Бар камера көрбөтөҕө буолу манна сылдьыппын. Вау, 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 вау. Олус үчүгэй. Мин билүүбүн дьэ маннык сети. Так, бу оонньууга отдача суох Steam кэннигэр холотоххо. Оттон мин не диэм суох этэ. Почти ба-ба бар. Һин биир оннук курдук. Тохтолу ханатына суох. Кыккырытык эрэ кыра буолуо уонна бүттэ. В смысле? Эй, дьэритиги. Киһи ботох бот быһылаахпыт. Дии? Так, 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 так. Компенсаторым баар этэ вот. О, кинилэри баар буолла. Э, бот сылдьар. Айыы, ити бот ботах. Это точно не бот. Так, онно ким дьиэҕэ олорон туох санааҕа кэллэ? Дьэ кырдьык үллэстиэн туох санааҕа кэллигий, тугу дьарыгыраҕытый? Үлэлиир дьоннор хайдах үлэлии сылдьаҕытый удаленно? Мин кэлин калаш эрэ туттар буолбуппун, отдача хонтуруоллууру чэпчэтии баар в настройках баар аһаа. Хас биирдии маннык били X-ка туохха игин настройкаҕын бэйэҥ киэҥҥэ туруоруоххун сөп. Мин именник түбүккүүшүн дьыала хахтыйаарыскай буолан эрэр быһыылаах. Ботушкай сылдьар. А, ботушкай, бот диэ. Так, эмтэннибит. Ити киһини чэкэйдэхтэрэ. Справа барыахпын баҕарабын мин. Ол өттүнэн. Только маннык открыто буотах барабын да. Хада. Еще бар эбит. Баарын хуан bir бекелен барымын сүүрээр гыммыт. Разный латна бабак. Үлэ бүппүтэ строительство тохтообот. Оннук аха. Тутуу үлэтэ тохт. Ото сенин үлэ хайдах диэххэ сөбүй? Элбэх кыра тэрилтэлэр башы бары тохтааллахтара дии. Малай бизнестэр биһигин курдуктар да. Биһи заалаахпыт по кроссфит зал. Ол иһин тохтоон элбэх патриотта билигин барыта тобуктуура буолуо. Мин эмиэ билигин постояннай доходум суох, кредитим баар. Ол иһин бу олох ыарахан соҕус пока. Тугум бүтүлү барбат диин да. Дьэ оҕолорум, бу оҕолорум маннык стримнаан киһи хаччы оҥоруо дуу дии санаабытым. Саха сиригэр ыарахан эбит. Саха сиригэр аҕыйах баа киһи олорор. Мөрүөн да кэбэппит ол иһин Ол онтон аны аҕыйах киһитэ оонньуу көрөр бу. Ол онтон өссө төлөөччүтэ вообще аҕыйах буолла. Холоро бу ссылканы донат диэн баар дии киирэн көрүөххүтүн сөп. Описанияҕа бастакынан сылдьар ити ссылканан киирэн холоро миэхэ поддержкалыаххытын сөп мин стримныырбын. Вот основной эти геймерскай каналбар оннук гынабын. Эмиэ иһин хаччы ыыталлар дьоннор кыра-кыралаан. Ким төһөнү кыайарынан диэбит курдук ол миэхэ аны мотивация уонна туох диэххэ хамнас курдук буолар бу наһаа үчүгэй холоруолар но эрдэ баарын курдук бизнес баарын курдук буотах буолла билин холор блок поҕустуохтаатым рыба блок устуохтаатым барыта дата маннык өрөбүл почти суох буолаабыта субботаҕа кытта съемка баар курдук этэ наһаа үчүгэй этэ эрдэттэн барылан договорились гынан дөссө организатордар миэхэ бээлэрин да халлар этэ елка коронавируһа кэлэн барытын суйдаам истэ Так, топ донатерын суох диэбит. Топ донатербын настройкалаабакка сылдьабын аһа. Но биһон алты эрэ киһи. Мин омуктарым да сүттүлэр. Биһон алта киһи элбэхчи. Анара игровой каналбар сүрбэ биэсигин буолар. Ороҕор утуп буолар иин элбээбитэ. Бачча элбэх буола илик. Диэбит курдук. Оо, Эрангелбар түспүппүн тапталлаах. Топ донатер көстөрүгэр элбэх кэпсээн наада буолара буолуо. Элбэх кэпсээн? Ким этэй топ донатер? Биэс мөһөөх ыыта сылдьыбыттара, түөрт мөһөөх ыыта сылдьыбыттара. Онно онтон элбиилик быһалаах биэс мөһөөхтөн. Макс кыыс оонньуубун гынан баран биирдэ эмит. Кэлин вообще оонньообокко сылдьабын. Дорообо, дорообо, Валера. 15, 16. Баҕаҥыраары да. Россия нефтяной сэрии не кыайыах курдук дуо? Цена за баррель арыы ыараан эрэр да? Диэбит курдук да. Ханнык компьютерга ньүгүн диэбиттэр. Так, компьютерым аата Core i7 видеокарта буолар GTX 1070 диэн. Уонна Озум 16-лаах. О, Макс оҕонньор пабгы олорор. Но бытыктанан оонньо курдук буолла. Бу, бу ытыгым символическай ба. Карантин хаҕаламмыт күнүттэн ыла хормакка сылдьабын. Пабгы күрэх тэрийиэххэ диэ. Стимҥэ оҥороххо сөп дьиҥинэ. Кастамкалары игин. Оҥорон көрөххө сөп по идее. Оонньуу этилэр да, типа коммерческай гыннахпына уонна часть хоро организатор буоларым быһыытынан хороҕун бэйэбэр ылабын бу. Уонна Основной каналбар стримныыбын ба, көрдөрөбүн ба. Күрэхтэһии буола турар, пам-пам-пам, маннык үөһэттэн камера кытта сылдьарын диин да. Можно кыдьыктаҕына, үчүгэй ба идея. Дигин лайка манна хайааргын быппыттаҕына лайка оннук хатаммат быһыылаах. Дорооболоруҥ. Бытык Макс диэмин Бытык дьики барда. Холоро складка взнос хас эрэ диим бу. Хамаандаттан бачча диэбит курдук да, типа тыһыынча диэбит курдук да. Тишка тахсыахпын туох оҕус. Оттон требованиета туох оҕус буолан лайк, в принципе, твичка да тахха по идее. Но мин хахалыһын арабын ди твичка хахалы көрөллөр да. Ду мокуйду. Нара русскоязычный тугу өйдүүллэр буолу. Көрүөхтэрэ диэммин хардары. Сахаларга YouTube канал сайдан көмө көмө быһалаах. Оннук аха. Макс, Мгм. топ-1. Топ-1 улаастыгытта. Ай, елки, мен мехедижипмат. Из Макса взяли топ-1. Эста. Дети. Хаски халлы. Хавчаңа түстүм бу. Э, Мары Мары Марын түһэн бар. Блин бары хәллэһем кыратык кэтэһин. Кэллэ кэллэ миэхэ киһи. Хорошо. Киһи батта. О, бу олбуора. Око Саураны. Ой, иһиллэр да. Биир эрэ киһи түспүт дуо? Чэ бара тураҕыт тучча. Манна подписчиктары кытта кэпсэтэ таарыйа хайыам. Биир эрэ киһи манна массыына баар быһаата. Гараж бар индиинде. Ты связывался с нашими футболистами по мини-футболу? Есть ли шансы у них пробиться, как думаешь, в первый дивизион? О, не знаю даже. Я футбола немножко далековат. Он, четко бахарсыбат понедельник Билбэт Бастакы дивизионҥа киирэр ыарахан буолуо дии. Хотя шанс всегда есть была дии. Корректно. Ким эрэ тыһыйда? Ютубка Твичка сүүс биэс саха страшный дии. Куораты да тобуктаатахтарына көҥүлэ. Тоҕо саха кыыска күрэхтэ Саха кыысгу күрэхтэрэ үксэ на Твиче да? Ээ да? Твичка сахалар аҕыйахтар диэбиттэр, сорохтор Твичка сахалар элбэхтэр диэбиттэр. Хайатын итэҕэйэбитий? Кому верить? Кому верить? А так, Твичка тахсан көрөм, если что, там, аата, эмиэ же буолуо, Геликс Макс. Туохтаана фантазия, хох! Дьэ, онно ханнары тылыстар дии? Быдик. Быдик. А, онно да. Ону тыластар буолах. Такка дьахара. Тугуй ол Twitch диэн диэбиттэр. Twitch диэн хоруллар. Английскайды баһаста хоруйан биэрин эрэ ким эрэ. Хайдах хорулларын. Он эмиэ платформа стримерскэй. Чисто оонньуу стримнир канал. Отон туох платформа. Ханна таластыларый? Манна быһалаах. Во-во Николар, эн санааҕар карантин хаһан бүтүөх курдугуй? Мин санаабар карантин өссө өр буолара буолуо. Күһүҥҥэ диэри дииллэр даҕаны дэр өссө ыраатыах курдук быһыылаах. Twitch это платформа прямых трансляций и стриминга. Во-во-во. Онон крути гыммыта буолуо. Ханна ытаалы? Бу кэлбиттэ. А? Так кэлбэти. Тэҥэ ютубка уонна твичка стримныаххын сөп да? Могу, ага. Только задержкалаах баайы эппиэттиэхпин сөп. Ну, комментарийдарга эппиэттиир вопрос тахатынаайын диэбит курдук. Где-то мүнүүтэ аҥарга тиийэ уһуон сөп. Кимий бу? Тохтоо! Диин диинде. Манна киһилээх атыммыт. Икки дьону кытта хайсыбын билиин. Дороолорун. Манна ким тоҕо кутааллын инде чуму. Хаддар дьоннор эбит упсайна. Барар дьахара бу киһиэхэ. Кэл, манна баабын. Тохтоото быһалаах дии. Оо, дьэ киһи кими да булбат иэдээний. Барбыт батта. Ыһыах буолбат тараҕаһыҥ диэ. Оннук курдук. Твичка да стримнэххэ хаппа. Задержкалаах баҕайы гынан бар. Манна баар табаарыс кэлбэтэ дии. Циклоп. Циклоп. То манна баар байгылаах киһим Починка, центр. Биһи центр диэки элээрдэ турабыт оччо. Олох иһирдьэ ханна эрэ. Колда Warzone диэн саҥа оонньуур баар дии гынан баран PUBG курдук читердар элбээн эрэллэр диэбиттэр. Э, PUBG курдук читердартан өлөн эрэллэр. YouTube TV задержкалаах, задержката атын-атын быһалаах. Аны Restream IO диэн программа баар сэ. Ол Restream IO-нан иккиэннэрин онно турар эһэҕин, икки оонньууларгын уонна стримигин аам оччоҕуна хайыр как бы маны би приложениеҕын көрөлөрө курдук буолаҕын. Туохтаргын комментарийгын онно көрдөрөр Twitch-тэн кэллэ дуу, туохтан кэллэ дуу диэн. Twitch-тэн дуу эбэтэр туохтан дуу. Ютубтан дуу диэн. Аны көрөҥүн эппиэттиигин. Эппиэтээтэххинэ эмиэ барыларыгар көстөр. Чөтүк баһардым да. О! Третий броник. Ба, иксе хоха дьэрепин батта олохтан. Шаман воин диэн саха сөпкө эппит. Он все предвидел. Так, X буоллубут. Warzone үчүгэй дьиҥэ динамическай соҕус манна өр өр да киһи көрдүүгүн. Оннук баар аһа. Но сорох дьоҥҥо аһара динамическай оонньуу эмиэ сөбүлээбэттэр дии. Это не все, конечно. Мин олор Warzone оонньоон бараммын кырдьык наһаа түргэн эбит диэн эмиэ. Оччо киллэрбэтэҕим. Аны туран туох этэ? Warzone стримы хатаан гыммаппын. Компьютерым кыайбат Warzone стрим. Тоҕо диэтэххэ Warzone наһаа элбэх эпикэл сэниэни көрдүүр, ресурсаны компьютер ресурсатын көрдүүр. Топ донатеров экраҥҥа таһаар диэ. Хорошо таһаарыам. Настройкалаҕым хасын уже баар булуо. Уонна Gelix Max Gaming диэн каналбар подпискаланаарыҥ. Окей, мантан бү тахыбата буолуо. Уже барбыта да Сколько ты YouTube сүүһүнэн онлайннаах дьон Twitchка уонна уонча эрэ киһи көрөөччү дии оннук буолааччы. Онон Twitch киэнэ спорный соҕус диэн быһаарыахха сөп. Twitch продвижениета хайдах эрэ быһалаах дөбөккө дьон атын ыарахан оҕус быһалаах. Онтон Ютубка холор бу бу хоруйа олороҕут дьэ хоруйа олороҕут кэпсэтэ олороҕут лайк дэлби баттыыгыт оччоҕуна хайыр сразу топка таххар. Ол аата билиэн хантан эрэ аан дойду биир үгэҕин сириттэн түгэҕиттэн бу быгы диэн просто поисковиктаатаҕына биһи топка тахсыахпытын сөп. Наһаа топка буолбатах, конечно. Так, примерно чугаһыыбыт диэн. Та биһи, конечно, аллараа дьып. Диэн мөлтөх аҕыйах буллахпыт. Так, ханна барабытый? Сколько ты вложил на свой канал, если честно, учитывая камеру и так далее? Так, сейчас посчитаю. Примерно, да? Свыше 100 тысяч. Точно. Но суммата точно биллибэт. Төһөтө именно буолар. Ата хас буолара именно. Сүүстэн таххача примерно. Э, балбаахпын быраастым. Дьэ. 4 Вот. Камера ылбытым. Өссө камераны ыларбар Александр Румин көмөлөспүтэ. Бастаан хаччым хуата ыларбар. Александр Румин көмөл... О, о, дьыбаты красавчик тура, спортсмены. Метка турбатта. Сатана. Тоҕо метка турбатыт? Короче, манан баран иһэрдим, манна кэлэрдэ. Инне баран биһиги кэтэһиэххэ. Давай, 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 шнелла, шнелла, шнелла. Массыына үлэлээбэт дии. Манна көрбүппүт, биһи манна тиийэххэ тиийэн билигин кэтэһиэхпит. Өлөрөр инибит хаатар ити киһини. Так, кырдьык, баббах курдук эбит. Третий броник, ага, бабах диэн ааттыыбыт. Мне тоже нарек вышел. А, да? Дима Филиппов, а ты не рус, не, яку, не якутский зритель, да? Барыгытын спейдан ахпаппын дьаһаатар оонньуу сатыы олоробун. Онон өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүн. Хайа? Хайа диэ, манна сүбэ биир сүбэ киһи хаалбыт. Кисса. Накал. Накал. Биһи бодига бастаатыбыт диэн. Вау! Сүбэ бес лайк эрэ бар онно. Сүбэ бес эрэ лайк бар да. 74 киһитин ха. 68 лайк бары. Бас миэхэ сыһыгы дурдуччу чоҕо. Болу. О, простите, бьем бир киһи бар эбит. Кэлтэ ол уже. Куттас пахай буолбата ини. Манан барбыт буолуон сөп. О, хук, хук, хук. Паас өлөрүмэ. Өлөрүмэ, өлөрүмэ диибин. Оо. Чумморский, а? Хайа? Ээ, өлөрөстө. Сразу хайбыт. Аныргылаахтан хайдылар. Паҥ, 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 паҥ ытыы-ытыы турда. Итиннэ кэннибиттэн кэлэн испит киһини утары бараарыбын. Йок. Шайыҥырын. Хайа, ыҥырыҥ дибей. Алло. Рубрика еды, да. Аркада открытый. Хайа хайыл раны бияга кириде. Кидим де. А. Бияга. Оксе. КСРдер им алыр бит. Кэлим кэлим. Так, туох диэбиттэрий? Көрбөт эрэ диэн бу топ, ол топ дииллэр ара. Нажимай, да? Тохтоо, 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 мен тоже тутиына. Мобайл курдук, мобайлтан арый арый үчүгэй буолуо. Что хочешь приобрести сейчас дополнительно камеру, микрофон. Микрофон есть, микрофон у меня топовый Rode. Бу Rode диэн микрофону база диэн тэрилтэ миэхэ киберспортивная организация поддержкалаабыта уонна уларсыбыта. Бу маны уонна бу компьютеры, бу сүүрбэ түөрт дюймнаах 144 герцтаах монитору кини уларсыбыта миэхэ. Оттон Из тех оборудования, что я хочу сейчас-то. Из тех оборудования... Массына. Хох, массына тох. Хох. Миэхэ билигин туох нааданы? Камера бар. Камера бар. Крутой мечтал. Камера хаҥардыхха. Зови Logitech. SteelSeries. Logitech, Logitech, One Love. А? Туох дии? Logitech. SteelSeries заебись, а так. А то туохха ханай. Миэнэ туохха ханай. А то нянка, короче, там разница есть большая. Разница жесткая, Джикетер буолуо. Да. Маша харакка симэн баран ньохун буолар. Аа, дии. Андрей. Ол мышка ацыны такай. Лучше мен тugулум, камера лымите. Ол отут тыһыынча ол беспроводной ылыхай Logitech. Беспроводной маннык голяк был. Онно задержка минимальный. Ну, это у топовых, короче. Хуй его знает. Фу, во, Егор хепкөттө, квадрокоптер. Все, не баарыбын, аха, квадрокоптер. DJI Mavic. Мини. Мини лыхпын баарыбын. Той тахана мини лыхана 249 граммов, он тукаңза көңө кисибет. Лицензияга кисибет. Хайа бутари. Лицейная, что ли, сонно? Хайа этот ограничение Уопсайынан сахалар, уопсайынан элбэх шөтөрдөргө сахалар бастакы буолуохтаах этибит даҕаны асаадарын бу холобура тоҕо эрэ оннук буолбатах. Буолуон сөп аа сахалар реакциябыт син бир азиаттар түргэн буоллай. Подлетка балыктааһын тоҕо төһө сөбүлүүгүнүй? Балыктыыгын сылдьыы үчүгэй баҕайы инниги көрөр. Паша балыктыы иликпин. Реально этэбин, подлетка биирдэ да сылдьа иликпин. Барыахпын баҕарбытым да хатамматаҕа дии, коронавирус кэлээбитий. Чего? Тоҕо хромакей диигитий да? Хромакейым һох что ли? Бу специально хромакей ыл хромакей ылымаарыбын Logitech 922 Pro Stream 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 вебкам диэн ылбытым дии. Бу бээтэ манна приложение установкалыгын, манна бээтэ буһуох размывай дэһэр. Эс онньуу онньуулар субуруччу топ ылааччылар уолаттар. А сатаан онньообот эбиккит диэтилэр биһини. Атын просто бүгүн хаддара табыллыбата. Именно бэҕэһээ топ-3 субуруччу үстэ ылбыппыт. Блин, Наһаа сибэтиннэр пожалуйста. Ты без задрот поводах полапать. Мы по фану шли. Ну, по фану. Если бы на статистику играли бы, мы там, наверное, как минимум 3 года, 5 лет не потратили. Мне вообще рабочий ноутбук имел. Ювелир ноутбук. На минимальных настройках вообще. Закупились бы там девайсами разными. Ну. Мышка. Хайа, Андрей, Монитор. хайаста компьютерин? Киринер. Я этот перезагрузил Киринер. Почти киирдэ. Сотору тыыллыа этэ. Алайы барда. А так 120 минут тиэммиттэн. Эй, чугаһаппыт эбиппин дии. Хас хаалбытый? 14 минута хаалбыт эбит. Чэбэт эбит. Билигин толоруохпут дии. Устаргар стабилизатор туттаҕын дуо диэбиттэр. Туттан аһа стабилизаторым баар, үчүгэй. Күлэ рыбалка бар дии сахалар. Бар аһа. Хай, Ас астаабы диэбиттэр. Ас астыыртахпына уот отуупун биллэхтэринэ били туохтар этэй? Охрана природы кэлэллэр бы. Тоҥсуйаллар бы. Что, нарушаем порядок, да, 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 и пропагандируем, бла-бла-бла, диэхтэрэ уонна штрафтаах иэхтэрэ реально. Ото манна ойуурга таххан ас астаа диэбиттэр. М? Здорово, братишка. Что значит кот как пын жеме ил... Не понял тебя. Казахстан базар, да? Максизор... Есть, да, тут, которые по-якутски не понимают? Элбэхтэр быһалаах. Хайдахтыы. Алга, Казахстан. Базар жоқ. Да. Айка. Себеттер мен биле Казахстанга не хайаптар. А. Не биле хайылар таксисттер. Ты что свой язык не знаешь? Ого. Казах бодохпун не тахат. Миигин эмиэ. Харазы, харазы тухтуу хаҥаран киирэн казахтыы хаҥаран киирэн барар. Спасибо. Спасибо. Общага түһүттэ. А, общага чугас бодохто. Ровно дии. Джорджи Поль. Тиктойдесет. А? Максимум диктойдесет. А, это кытырылдыххына дорожок. Билин дьоннорго түһэн сиэллэһиэхпит дии. Чем баатык метка говорит. Без суда и следствия. На правах стримера. Без обид. Так. Ага. Бонньуга куһаҕана диэн манна били таймер игин барар оһох куһаҕан баай. Казах очень похожи на нас, но... Баалар да? О, баалар дии. Ху-ху-ху-ху-ху. Оу, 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 оу. Э, да все, все, все. Би бүттүбүт. Би Биир бүттүбүт да? общага туйха. Э, тиийбэтибит. Бүттүбүт. Биир общага туйхарый. Ханныка? Биһим би бүттүбүт уже. Басыгы тиийдэ. Справа, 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 крайний справа бардыбыт. Справа крайний. Да, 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 давай. Ким ким түспэт анна? Чэ онно хэллэһэн көрөхпүт. Блин, көтөстөхпүнэ тыллайыахтар. Э, крыша того хайпаттым анна. Метки убирайте, метки, метки. Так, не мешалось. Где-то. Чё, третий балба? Круто. Ким, кимчик? Соҕотох илдьэрбин. Рэмбо, Рэмбо. В тебя поверил, что ли? Баллар да кимине? Яхаохтар. Э, да? Метки. Дьэ, саха баарын билиннэр диэбиттэр. Бу дьиэҕэ эмиэ суохтар этэ. Айылгаринга. Оружие, оружие, нормальный автомат ханна баарый? Айышкалабыт. Арбалет. Арбалеттен... Мин манна одохпун баһалаах. Смещай сигнал такими. Эй, Макс, ёлка. Команда кимне баар? Топовая МП. Манна... Топовая МП. Калаш булым. Пока комментариях папын олтар. Поханять и погостить. Золотой калашпын буллум. Мет көрмей алды. Вверх кто-то этот бинтуется. Жестко опасный таххан ылымыт. Не, это не я. Пятерка надо, да? Мне пятерка надо. Чөрө. Э, пока барта бойман бар хеджере. Били мана ытылыгым. Слева от него крути, на харите джаннары. Там вот человек бежит по полю. Все. Бу общага алар. Тоқта, тоқта. Осколда да все. Бес. Атыбыта бар общага ки бепит лучше. Да, давай вот этот вот общагу. Бо-бо. Да, да, да. Да. Барда, барда. Қас тәсі Он обид крыша бар. Захожу. Через дорогу перебегает один. В кого стреляли? Ким түнүгө жатар? Котан эрелерди. Ким бекит это? Калин, калин, калин. Ким уже бихата хуты ким. Таба. Öyle aldılar bari. Убили да тут всех. Ага. Вроде бы сдохли. Раз öldü, раз öldü. Оп, кихи көрөбүн. Заборка нет, тахаджа. Заборка нет, да. Этен ранга общага кенер бады. Би би кер бит общага бутын садар шабар батты бир общага. О, же киллер баттер. Куран ара, куран. Барды барды. Қаны общага би? Бу манна. Э, ханнаты. Ахати, халлан көхөр, эмметка. Метка бар, да? Ага. Ал общага. Халлан көх метка. Халлан көх. Дашь эти метка. Вилмак помигас прахтым бэман бар. Вчера ажы келиңер. Мен почти келдим уже. А, daha жалар. Блядь, окно. Все. Поднимите меня. Бүттүлөр бу халакты. Мне надо, пацаны, поднимите меня кто-нибудь. Вот турургуту угуту. Не, по делу пытаться. Некогда. Аптека есть какой-нибудь? Есть, я одну дам. Тяти курдук, короче. Максимально агрессивно не заходи. Так, Миха, тох надо. Тена я дебиттер. Тумера хохти. Ылдым, ылдым. Тумера тибет. Тумера тибет. А, дымыр хохти. Коряк, что ли? Нрангы оттарга тох бары оттар. Дымыр инде курдук. Алло. Алло. Тох тох ата да? Мeh мeh пятерка бесе мен ныргал бак. Тоҕон иккини барахтан бөккөрөр. Алын да. Чебет. Батаран ташпын уптабын. Битте. Манна бүтчөннөртөн баран көрбүк тугу тугу. Хайабыттар эбитэ буолар. Чак сылыр или Карл. Сылыр баары буолар сылылабын. Карл хөбүлээбэппин. Инчет инчетин инчеттин бэккэ диэбиттэр. Тын тылы инчеттин диэн. Була хаҥараат буолтар. Инчеттин. Була тут типа оннук поди. Тэн өйдөбүлэ биирди. Так. Туох да манна киһилэрэ. Го, го, го. Ханна алар? Бара турда да? Бара турда. Тоттоотулар уматтым УАЗиктары. Хайдыкки? Метка. Метка. Ханна бар метка? Идет. Хорошо. Красная зона, пацаны. Э, ол дии. Тапта. Таптым, то есть. Спрятался за дерево. Зеленая метка. М. Биде таптым эмтен олорон буолуохтаах. Пуштан, пуштан. Ок, баран эрэр. Бля, красная зона, эстерим буолуо. За Өсө- камень ушел. Өсө дали дьоннор баалар эми. Чэ, мин түстүм. Хоро. Орожо... Хайа! Говоришь, не- Жескараптан айдым быты. Говоришь, не любишь, да? А, не Ты люблю. нокнул, убил его или нокнул? Нокнулся. Товарищи не билин тиенер. Ити же хадюта. Я иду, иду, иду. к нему. Идите давай. Да. Батта. Жестко лам пуштай. Микалем блин. Красная зона на хардыбыки. Блин, охтааллахпына күлүүтэ суох буолуо. Нокнул. Хорош. О, взрыв ровно на төсте. Атыр. Хаһан бүтэр зонаны кыһа? Дьэ. Обычно киһи ыксаан красныйга бардаан эстэ Ол иһин надежно кэтэһэбит. Мобайл буолбатах. Бу лайт, бу лайт диэн. Он сразу умер. Ох, там еще двое. Буманна. Я поставил. Там еще двое. Легли они. Точно, да. Попал. За забор баранер попал еще один раз. Субирба. Ким не хитала? Хорош. Убил. Один в этом здании. Хорош. Хорош. Сибирба. А, Багины баранер. Охта Алла. А, охта Алла. Бетестан. Багин. Багиттан ысынасты да. Он өлө алла да. Ну. Это типа товарищ өлө албытыгар типа, чтобы выйти, наверное. А. Так, меха билигин ДМР надо. Он бы так нокнулся бы. Если бы с кем-то был. А мама тут. Ханда абыгытар. Мен бу багилах киһини көрөм лутун. Кимде кэлэн сайбат не? Топ, уһун мкалах. Пятерка бөҕөттө. Ага, так, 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 так. СЛР куду миниду. Мин минин ылахпын сөп, эн СЛР ылый. Аны кынаута? Иниканаха. Иниканаха. Я оставил. Уйалмак вакыты. СЛР ыллым. Коряк бір, коряк ким надо ери? Ага. Коряк, любители коряка. Махтал. Махтал. Икспин брастым бітті. Так, мини день имбабу. Сила. Сила. Онна тугулабыты. Пашашка кылабыты. Пашашканың батын диен. Бар? Хайлык ким? Иттим. Биһигини хаяллар да? Ол ангар, ангардики. Что плохо мне вас Паха. Хаһаҥҥыттан онньугуну билбэппин ээ. Хаһаҥҥыттан онньугуну. Алайтытын недавно хаҕалаатаҕым дии, отуртааҕыта бу. Наһаа ыраата эбит. Недавно. Так, это биһи в центре зоны сылдьар курдук Я эбит дии. даже недели не прошло день, да? Көрүҥ уолаттар, фаерганы пыттар бу дик. Пау. Так, X6 игин X параду. О, 4х партия. Ну, туотта 4X эрэ баар. Ити өлбүт киһи Ким мет... это? Ити киһи ити киһи өлөрбүт киһигити меткалыгыт да ханан өлөрбүккүтүй ким? Ото тен гарга метка бар белдим не. Плохо, эй, МК меха надо. Надо, Меха надо, надо, надо. У Вилмак с быстрым досылателем надо. Меха надо, э. Уже чертам вроде. Кем лап девять. Она розовый так сказать, это не в чем хатта хрен. Маарыҥҥыттан икки дьаам батахта. Бу вышка. А, вышка да. Куда ты подобрал? Да бу бу. Ангарга. А, анараа түөрдэ. Ким лутал, да, ошибку. Өссө бар, МК меха Надо. СКС, СКС-кын ылаан да. Мне дедин, не надо дедин. Не надо. Всё. Ха, 6 ыллыҥ да. Мин кирем Кири? У Вилмак надо. Көстүбэт да. Өссө МК меха Ыллыҥ бата 6 кынытын. Өссө, блядь, нихуя себе так много МК туга. Надо лаком. 6 успейдаан ылбатыбыт. Нетинник балааччы. Ким худит, да? Ааннык ба. Так, ВСС пара ведь. Вау. Компенсаторбын сайан биһэххэ. Э, увелмак. Аэродроп сюда. Недалеко, да? Вот Барыкка. здесь вот. А, ол бардыча. Войнушки. Ханна түстэй? Ола, мин мин Метка меткам дик. зелёная. Олорсча. А. Эти- Эти... надо. Эти ыҥырбыттара. О, эти он не келе. Э, да? Вижу. Ким көрөлөр, метката турар, ханна барар. Түһэн эрэр. Блядь. А, ол түһэн эрэр. 120 говорят. О, ким? Барян. Телефон надо. Тахапка баран иһэбин дии. Абы турар эбит. Интересно, откуда тебя стрелял? МК меха туга. Все. Пулемет не да? Ну, Лучи гнасит. Откуда стреляли? лути гнести, лути. Бу кем олорохтара кырдык. Зона баран эрэрин эрэр. Манна халы. Манна хаалыка. Ребят, я не вижу. Не вижу зла. 6х сытар. 6х уктаха жабын да надо да? Не, не. Нет? Ясно. У Вилмакера надо. Почечка надо только. Нас кресло. Мехамия почечка надо. Бихим анна Вилмак көрөхөр. Увеличенный магазин. Топовая МК это. Бар меха. О, манна 6х ета гата подтолок. 8 х Кем комментарий, ди? Не, блядь, тахан привет. Бу у Вилмак быстрого доступа? Мака 8х пар было. Меха 8х тахмын. У Вилмак быстрого... Инфы не было. Кая? Бу батада. Заправка, там тахан Же. Опа. Баралых. Онну Манна хаяга. Бар барака. машина на көрөр гаражка. У вас машина большая, да, Макс? Баги. Ото не уазик пара манна чугас. Я не вижу, где он. На гараж Там сыграл. мин хитне блин кален. Гараж играл, да? Лым блин кален. О, да, да. Кален блин, каленем. Каленем. Айнанем. Да. Чугас Все, все, уже. Ча, ча, ча. Калин бу почти чугас. Ага. Айнанем будет уазик. Төт меселе уазик на айнанем. Что за юмор? Чей друг? Как доктор башы хатан көрбөк олоробун комментарийдыргытын аахпакка олоробун. Эне кэпс кэпс көмөлөһөн биэриҥ көмөлөһөн биэриҥ дии. О, эһиги ботах эһини пепин. Мин калин. Көрөөчүлөр. Калин. Сейчас, все, все, тихо. Мин кэллим. Өйдөннө, ча. Айнаадыбыт да. Он вот, что за юмор, объясни мне. Уолбут хылайбыт буолар. Чей друг? Наһаа. А, че бат, не кэпсэтэ олоруҥ пока. Хатаан көрөр кыам суох. На желтую метку, да? Мгм. Б, починка Уралыха вообще, в починку, и там держать позицию. Со всех сторон. Барахха, барахха, барахха. Сюда или сюда. Мотоцикл астадаттыбытына. Эй, иди там. Барды барды ча, барды барды. Мотоцикл тыһы курдугары. Метку билетика. Оранжевую. Туора тыгыр курдуга. Кэнниттэн мин иһэбин. Самолет им было. Ханна кэлбит розовый таҥаһы бу маарыттан. Ой. Дальше урок. Тохтоомаҥ барда. Концерт. Че? Тохто. Бля, бука. Тормози, тормози, здесь, здесь же плохо. Тормози. Сейчас, двигаемся пока что. Дядя спецназ кэллэ. Увелмак, Концерт. увелмак, увелмак. Уилмак контекст. Почучка. Подсовчик он. Аптечка кем ты. Жесткую дай да мытте. Пахай уазик пут мой бупатта. О, ты иди. Эго. Кулага мой. Угу. Давай этот, не распыляться, держаться чуть ближе. Всё? Эти дьоннор бардыбыт, барахха бардыбыт. Вместе. Эти, эти, эти дьоннор бу деревняки деревня надо. Согласен. Бегу. Кибиттер так. Манна валлары. Починкалар. Правее, Открытую не бежим. правее, правее. Передо мной. Мотоцикл стоит. Көрдүм. Метка. Нокнул. Че? Бире по правой борду, ми правой, правой борду. Вижу. Нокнул. Наверное, Макс. Граната. Оу, воу, воу, воу. Ай, буолааччы. Откуда? Это справа. В доме Из дома. Бля, он здесь в окне. Кира бдегер. А, уродец. Хадар, у меня в это хаид не ханданар. Э, ши? Нормально. Мы прям всех согласен. Да. Мамай, ты. Дискорд бар меха. А, тоже. Герахан тахсы ким. Эким барган. Канам бар. Не дегер бар. Масқала таки. Нормально агрис күндүгүт. Так, түгәргә нөхтәйтим. Дискорд ссылкатын да? Дискорд ссылкатын... А, манналара бар описание, а? Дискорд ссылката. Не кират, он не кират. Дискорд бытыр, Дискорд канал бытыр. А так, стримга автоматика дырды, мин вообще не... Иди не будем сразу. Махаддагы биппин көрөх бардым. Көрөм билин. YouTube үчүгэй диэн нечаас Блин. хайыгын диэби курдук. Перемокалаан ба көрөөн. Твичка көрбөккө да, кстати. Twitch онон инструмент онон кыйтарар. О, нер станера. Ото чөй бат итти баҕата пыппын онтон атахха тааспиппин. Э, жа. Минус 4, минус складом от голоса. Тара. Уол. Көрөм да бахалар. Шо уол да? Киһини өлөрдө. О, да ну сгай хп. Ну у него третий шлем спад. Шлем жестко спасает, так. А уолга ссылка Ата миэхэ туохха дискорка киирэн дискалары туора тыаһаты быһалаахчы. Дискорка 100 101 201 Погнали ластуху. Warzone ким Миссия туолбутта. Аю, 120 минут оонньообут эбиппин дии, наконец-то. Атын режим барабыт. А, Обычный брых. бүтэр инибит. Михаил Так, хасын уже хасад Та блин эфири бүтэрэбин, онно бүтэриэмин инэ туох диибин. Уолбун үөрэтэ сылдьабын, били хасырдаайа туран тоҕустан үөрэнэбит. Учуутала задание ыытар күн аайы. Ону ылабыт уонна дьэ толоробут чык-чык-чык толоро толоробут. Ону кытта киирсии буолар. Учууталыыр эмиэ ыарахан эбит. Вот. Ссылкаҕын в описании хаалларыан наада. А, пабыга хачайдаабы ссылкабын. Бу мин просто бүгүн эрэ киирдим бу туохха основной канал. А так Gelix Max Gaming диэҥҥэ баһаалыста бары көһөн тиийэбит. Манна көрүллэр билигин хоруйуом. Gelix Max Gaming. Бу маннык оробун хоруйабыт онон арап группабар каналбар подпискаланыҥ. Лайкта туруоруҥ, колокольчикта баттааҥ, доҕотторгутугар кэпсээн, күн аайы стримныырбын, күн аайы манна сахалыы кэпсэтии, саха бу чаҕылхай уолаттарын кытта стримныыбыт, кэпсэтэбит. Наар биһилик буолааччы биһиэхэ. Хороҕор туох буолааччыбыт наһаа маннык галактик бүгүҥкү курдук оонньооччубут суох. Холоро бэҕэһээ три раза подряд туох буолбуппут. Так когда как было пубугу диэн пубугу боди. Оу, ким Аа, курдук. Чэ, баргытыгар өссө тугу бырааһынньыгынан доруобуйаны бэйэҕитин харыстанан, онно манна самоизоляцияҕытын наһаа киһи сатаамаҥ, бэйэтин харыстанан доруобай буолун уонна спорду таптаан, спордунан дьарыктаныҥ. Аныгыска көрсүөххэ диэри, ыныраа каналбар көрсүөххэ диэри, хасыҥҥыттан. Чэ.